اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Yang membawaki kepada hana bisa geutanyoe melihat yang sebenar-benarnya adalah maka hijab yang terjadi itu adalah dosa yang masih melekat di dalam hati, di dalam hati. Ha, dosa batin, dosa tuboh. Sehingga lé geutanyoe han roh deuh taseumike di ateueh hak. Peue hak? Di ateueh hal yang sebenar-benar. Ha, sehingga na haba ureuëng jameun. Peue neupeugah lé ureuëng jameun, ureuëng sufi-sufi awai. Ha, gét tapeugah seunin jih. Nak meukon na peureudée trieng sunggoh deuh lôn ngieng Allah Taala. Ha, kon nyan. Kon Allah Taala geumeusaboh likot peureudée trieng. Ha, nak meukon na bak pineung meukaleueng lôn Allah Taala. Nak meukon na bak u sunggoh deuh ku-eu Allah Taala. Ha, kon meunan. Peue teuma cit bahasa nyan, nyan adalah gambaran tafsiran geusindir peureudée trieng nyan adalah reun-mareun donya. Ha? Lalée ngon donya. Pakon han deuh padub ngon peureudée trieng? Peue teuma peureudée trieng, ha? Peureudée trieng adalah donya beserta isinya. Sehingga dia han trok-trok, kada peugah-peugah rangkeum. Meukaleueng ngon peureudée trieng, meunyoe teukeudi ka talôb lam peureudée trieng, sarah-sarah si anjit tateubiet. Meunyoe geutanyoe ka talôb lam donya, ka lalée ngon donya, nyan han deuh lé nyata teuntang akhirat. Nyang keubeue buet tanyoe geuyue jak Allah Taala keudeh geuyue peusiapkan diri geutanyoe untuk uroe maté. Geupeusiapkan diri geutanyoe lé Allah Taala untuk tawoe untuk alam akhirat. Donya nyoe memang di lagée nyoe. Bék tapeulalée droe tahanjeuet. Hai dup-dup umu geutanyoe ka, dup-dup masa geutanyoe ka, peue teuma lé nyang ka tajak preh-preh that. Taharab meunoe, taharab meudeh, peue teuma teuma nyang ka le that. Ha, lam peureudée trieng, ha, biasa jih lam peureudée trieng, uleue lhan, meuruwa, ceurapée. Nyan peunyakét. Jadi donya nyoe geupeugah lagée peureudée trieng, lam peureudée trieng nyan na binatang-binatang duek. Salah-salah ipajoh geutanyoe. Meunan cit donya nyoe. Na ceurapée, ha, meunyoe tapeugah donya nyoe sama lagée peureudée trieng, lam peureudée trieng nyan na ceurapée meuruwa, iyue peureudée trieng nyan biasa si binatang-binatang nyang saboh macam. Éh bui. Ha, éh bui, éh binatang nyoe, éh binatang jih inan. Ha. Meunyoe teukeudi salah tapahami lé geutanyoe, nyan salah. Nyan ka roh tapeugah Allah Taala, nyan leubeh parah bak awak nyoe peugah. Peugah lé awak nyoe, ipeugah lé ureuëng nyang peugah ladôm Allah Taala ideh bak arah. Ka ipeuteumpat Allah Taala ideh di arah nyang gét. Meunyoe geutanyoe tapeugah Allah Taala, na meukon na peureudée trieng sunggoh dukung Allah Taala, nyan cukôp brok. Allah Taala geumeuthom likot peureudée trieng, Allah Taala geumeuteumpat likot peureudée trieng. Meu bak arah kan pula yue peureudée trieng, nyan keuh nyan bahasa kinayah. Peue bahasa kinayah? Bahasa nyang geusindirkan geutanyoe bék lalée deungon asoe peureudée trieng nyan maksud jih donya. Nyang toh teuma asoe peureudée trieng, aneuëk teuh. Peurumoh teuh. Lé ureuëng lakoe, lakoe meunyoe ureuëng peurumoh. Bak gadôh tapeutimang nyan sehingga tanyoe tuwoe teuteguran Allah, "Inna auladakum wa azwajakum wa amwalakum aduwwal lakum." Harta, aneuëk, peurumoh, keuluwarga, dan putra nyang tamiliki lé geutanyoe dalam donya tageubri lé Allah, nyan adalah musoh bagi geutanyoe. Aneuëk ubat. Linto geutanyoe nyan ubat. Putra, teumpat tasyurhat, teumpat tapeuaman droe. Tapi meunyoe salah, jeuet keu peunyakét. Lagée ureuëng jieb ubat lewat dosis, nyan kon puléh geuh. Meutamah brat geuh. Ha, jadi ngon donya nyoe itu biasa mantong. Ha, oh kade, nyan na makanan, tapajoh makanan dua ni. Makanya dalam syariat geutanyoe, dalam Islam, geutanyoe geupeugah, beuseuring-seuring talakukan puasa sunat. Keupeue? Kadang-kadang kapan-kapan Allah Taala peudeuk geutanyoe hana geubri makanan, geutanyoe bisa langsung menjalani puasa. Ha, bék puasa itu meucih buleuen Ramadhan keudeh. Ha, bék puasa itu meucih puasa nam. Ha, geuyue peuseuring geutanyoe, bék lalée teuh.